Кадыров Рамзан вуй, Ахьмад-Хьаьжин кӀант. Цуьнца а ма ду, вен везахь, вен вогӀуш волу стаг вуьйр а ма ву, етта езахь, Дала мукъалахь, чохь са мел ду, еттар а ма ю. Пачхьалкхан Грозный телеканалан директор Ахмадов Чингиза къамел дина Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан критикин а, мостагӀийн а хьокъехь. Инстаграмехула яржийначу видео чохь Ахмадовс боху, ша Кадыров Ахьмад-Хьаьжин кӀантаца Кадыров Рамзанца ву, нагахь санна цхьаъ вен эшахь, вен вогӀуш иза велахь, вуьйр ву, етта езахь, еттар ю цунна, дош ала эшахь, дош а эр ду цуьнга. Кадыров Рамзанан мостагӀа нохчийн къоман мостагӀа ву, иштта шен мостагӀа а ву, боху телекомпанин директора. Шен керланийн цхьана сюжетерчу жимачу кийсаках пайда эцарна, Кадыров Рамзанан зударех лаьцна дийцинчу Оьрсийчуьрчу Проект портале арбитражан кхелехула жоп дийхира Грозный телеканало, амма кхело тӀе ца ийцира и арз. Грозный телекомпанино оханан баттахь YouTube-канале арз хьажийра оццу проектана дуьхьал. ХӀора ваьӀа а хилар хьо ма ву, иштта церан и Ӏаьржа бетош массарна дӀа а йовзуьйтур ма ю.